Une fois n'est pas coutume, et je pense que c'est une première, la revue Source va vous présenter une BD. Dans notre histoire, je crois que c'est la première fois que ça arrive. Et c'est une BD, bien la voici, vous l'avez sous les yeux, dont l'auteur est très connu, avec sous le pseudonyme de Zepp, un Genevois, dont le nom civil est Chapuis. Et nous sommes habitués justement de la part de cet auteur, surtout à Titeuf, n'est-ce pas, qui entre partout et depuis plusieurs années déjà. Et voici que ces dernières années, il a changé de genre. Et dans ce genre nouveau, eh bien, nous avons le plaisir d'avoir une deuxième production qui est sortie dans les derniers mois de l'année dernière. Je l'ai sous les yeux, comme vous venez de la voir, et elle s'appelle « Un bruit étrange et beau ». Un bruit étrange et beau. Tout d'abord, le format est agréable, le texte est splendide, les illustrations sont très bien. De quoi s'agit-il? En deux mots, c'est une histoire qui peut être lue à plusieurs degrés. D'abord, elle se passe dans un site qui est très connu, très proche de nous, du moins en Suisse romande, le site de la Val-Sainte, des Chartreux. Un Chartreux de la Val-Sainte, parisien d'origine, je résume très rapidement cette histoire, eh bien, a trouvé asile dans cette Chartreuse parce qu'il voulait rechercher le silence. Et un silence, justement, qui le sortait de cet étourdissement, de préterdissement qui était autour de lui, non seulement un bruit physique, mais aussi un bruit moral, un bruit de la ville, des relations qu'il pouvait avoir, et il va à la Chartreuse pour trouver le silence. Et voilà qu'après 26 ans de présence à la Val-Sainte, eh bien, un incident, j'allais dire, entre guillemets, l'amène à retourner à Paris. Et puis cet incident l'amène à rencontrer une personne, une dame, et il revient finalement à la Chartreuse après ce qu'on appelle vulgairement une passade. Et il repasse encore 26 ans à la Chartreuse, toujours en recherchant le silence. Le silence pour le silence, donc un silence qui est vide de tout. Et la dernière image qui se présente dans le fond des montagnes de la Val-Sainte, justement, eh bien, c'est l'image de cette femme qu'il a rencontrée 26 ans plus tard à Paris. Vous allez dire que c'est une histoire banale. On n'oublie jamais, finalement, celle qu'on a rencontrée ou celui qu'on a rencontré et qui nous a marqué profondément. Oui, vous pouvez le lire comme ça. Mais un Chartreux, c'est celui qui ne va pas chercher le silence pour le silence, mais dans le silence qu'il croit le trouver, il voit toujours la figure de Dieu, ou il croit la trouver finalement. Alors moi j'ai lu cette histoire dans ce sens-là, comme une très belle histoire de la recherche de Dieu qui habite notre mémoire, qui habite notre cœur et qui ne peut pas s'identifier avec le vide du silence. Voyez-vous, j'en ai même fait mon sermon de Noël.